Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani ndine chimwemwe kudzaliwa kumapoyambana mitu yake. Tsiku lomwe mneneri Shepherd Bushiri akaonekere ku bwalo la milandu silinadziwike. Chipani chotsutsa cha DPP chitha kutenga nthawi chisanachite chisankho. Ndipo mu nkhani za masewero, ligi ya masewero ampira wamiyendo wa amayi dziko lonse iyamba chaka chamawa. Tili ndi izi komanso zina zambiri, khalani pomwepo. Tiyambe timotere kuti mneneri Shepherd Bushiri pamodzi ndi mkazi wake Mary sanakaonekere ku bwalo la milandu lachitatu masana monga momwe malipoti ochoka ku polisi ananenera. Mneneri wa polisi James Kadadzera wauza Rainbow kuti oyimira boma pa mlandu omwe awiri wakuyankha anena za tsiku lomwe atengere mlanduwo ku bwalo la milandu. Mneneri Bushiri ndi mkazi wake Mary anakazipereka ku polisi lachitatu mmawa. Bwalo la milandu la dziko la South Africa litauza dziko lino kuti libweze awiriwa mdzikolo kuti akapitirire kuyankha milandu. Tili ndi zambiri. Ena mwa akhristu a mpingo wa Enlightened Christian Gathering ECG ku Malawi anasonkhana ku bwalo la milandu ku Lilongwe komwe mtsogoleri wa mpingo Prophet Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Prophetess Mary amayenera kuonekera ku bwaloli. Izi zimayenera kuchitika kamba kuti awiriwa anakazipereka m'manja mwa apolisi ku area 30 ku Lilongwe mmawa wa lachitatu. Koma mneneri Bushiri sanafike ku bwalo la milandu masana lachitatuli monga momwe malipoti anamvekera, pomwe zinamveka kuti yemwe akuyimirira pa mlandu Khumbo Soko akuyenera kupempha belo. Mmene nthawi imapita sinadziwika kuti awiriwa safikadi ku bwalo la milanduli malinga ndi chitsimikizo chochokera kwa mneneri wa polisi James Kadadzera. Kadadzera wauza Rainbow kuti oyimirira boma pa mlandu ndiwo anene akakonzeka kupititsa mlandu wa Prophet Bushiri ndi mkazi wake Prophetess Mary ku bwaloli. Patakali pano awiriwa akhala ali m'manja mwa apolisi kufikira atapatsidwa belo. Prophet Bushiri wakhala ali mdziko la South Africa komwe amagwira ntchito yolalika uthenga wachauta pansi pa mpingo omwe anayambitsa wa Enlightened Christian Gathering ECG, komwe anakhazikitsanso ntchito zina za malonda, ndipo ati moyo wawo unalipo chiopsezo zomwe zinachititsa kuti amange chiganizo chobwerera kuno kumudzi lachitatu sabata yatha. Lero padakali pano bungwe la Black Economic Empowerment Movement Mabel lati boma la Malawi lisavomere zotumiza mneneri Shepherd Bushiri pamodzi ndi mkazi wake Mary mdziko la South Africa kukayankha milandu pokhapokha dzikolo litalonjeza chitetezo chokwanira pa anthuwa. Wapampando wa bungweli Robert Mkwezalamba wati pakuyenera kukhala nthambi yoyima pa yokha ya boma ya dzikolo yoti izenge mlandu mneneri Bushiri. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti. Kubwera kwa mneneri Bushiri mdziko muno kwadzesa zokambakamba zosatha pakati pa anthu a mdziko muno komanso mayiko oyandikana nawo. Mwachitsanzo mabungwe omwe si aboma komanso akatswiri pa nkhani za malamulo akupereka maganizo awo osiyanasiyana pomwe mneneri Bushiri komanso mkazi wawo Mary akufuna chilungamo pa mlandu omwe akuyankha. Lachitatu, gulu lotchedwa Black Economic Empowerment Movement lapempha dziko la South Africa kuti liwonetsetse kuti pali chilungamo poyendetsa mlandu wa mneneri Bushiri komanso kuti ali otetezeka. Robert Mkwezalamba ndiye wapampando wa gululi ndipo ati boma la Malawi likonetsetse kuti Malawi alese mdziko la South Africa sakuphwanyidwa ufulu kamba kuti amatsatira mneneri Bushiri. As the nation is aware, we have news that the Bushiris have handed themselves. Tamvetsedwanso kuti apolisi amanga Prophet Bushiri ndi mkazi wake. Kuganiza kwathu timaona ngati kuti apolisiwa asachite changu kutsatira kugwiritsa ntchito zomwe Interpol yaawuza. Komanso tikupempha boma la Malawi kuti lisangovomereza pempho la dziko la South Africa kuti litumize a Bushiri ndi akazi wawo mdzikolo pokhapokha malamulo a dziko lino ataonekedwa bwino pa nkhaniyi. That just tells you that there was indeed a vendetta against Prophet Bushiri. Lolemba gulu lina la abusa achinyamata lotchedwa Young Pastors Network linati ndi lokhumudwa ndi nkhanza zomwe mneneri Bushiri wadutsamo mdziko la South Africa. Mneneri Bushiri ndi mkazi wawo Mary anafika mdziko muno lachitatu ndipo anati anachita chiganizo chochoka mdziko la South Africa kwa kanthawi kamba kachiopsezo pa miyoyo yawo chomwe chili mdzikolo. Malo mwa Rainbow ndine Blessings Mpinganjira.
Ndipo chisankho mchipani chotsutsa cha DPP chitha kutenga nthawi chisanachitike, pomwe adindo ati pali zinthu zambiri zomwe zikuyenera kuchitika mu ulendo wokonzekera chisankhochi. Mneneri wa chipanichi Brown Mpinganjira wati mwa zina pakuyenera kuchitika kafukufuku komanso kuwunikira ndemanga za anthu zomwe zizachititsa komiti yayikulu kuchita chiganizo zokhudza chisankhocho. Koma katswiri pandale Ernest Thindwa wachenjeza chipanichi kuti chitha kusokonekera kwambiri ngati chingachedwe kuchititsa chisankhochi. Zam'Chichewa walemba ripoti. Mawu a mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika kuti chipanichi chichititsa chisankho maudindo osiyanasiyana monga amtsogoleri zidasangalatsa magulu ambiri, omwe anati mwina izi zitha kumanganso chipani chomwe chidasokonekera chitalephera mu chisankho cha mu Juni. Komabe zikuoneka kuti chisankhochi chitha kutenga nthawi kuchitika, pomwe adindo mchipanichi akuti pali ntchito zambiri zomwe zikuyenera kuchitika pokonzekera chisankhochi. Brown Mpinganjira ndi mneneri wa chipanichi. Ndi anthu ochuluka kwambiri amene apereka maganizo awo, mapepa ambiri okuti awawerenge amve maganizo amene awakambirane ndipo apange report yoti ipite ku Central Committee. Ntchito imeneyo ndi imene ili yotengerapo nthawi yoyenda maofisi, akatha kuyenda akalembanso maripoti akaonjezeranso pompache pa mapepa ena amene alipo kale ochuluka. Koma katswiri pandale Ernest Thindwa wati ngati chipanichi chichedwe pa nkhani yochititsa chisankho izi zitha kukolezera mavuto omwe alipo kale mchipanichi. Koma Mpinganjira wati mwa ntchitozi zina zayamba kale kuchitika. Ndikati ndichikhulupirira kuti pasanathe 3 weeks akhala atatsiriza ntchito imeneyo yoyendera madera osiyanasiyana, maofisi osiyanasiyana, kuyambira kuma constituency, kuma district, kuma region, kuyambira kuchitipa mpaka ku Nsanje. Kutsatira kulephera mu chisankho cha mu Juni, mpungwepungwe udakula mchipanichi, ndipo ena mwa mamembala monga wachiwiri kwa mtsogoleri mchigawo chakumwera Kondwani Nankhumwa komanso mlembi wamkulu Grozida Jeffrey anachotsedwa, ndipo kenaka anakatenga chileso chosusana ndi ganizoli. Malumwari ndipo ku Blantyre ndine Zam'Chichewa. Musadzione ngati olephera. Awa ndi mawu omwe nduna yophunzitsa anthu zosiyanasiyana Timothy Mtambo anauza manja omwe anataya okondedwa awo pa zipolowe zomwe zinachitika pa 20 mwezi wa Julayi mchaka cha 2011. Mtambo waonjezera kuuza manja awa kuti boma latonse limangachiriza cholozeka pa manda chakufa Chihana, yemwe ndi mmodzi mwa anthu omwe anathandizira kubweretsa ufulu wa zipani zambiri mdziko muno. Chisomo Kanje walemba ripoti ili. Polankhula pamwambo umene amayala nkhata pa manda chakufa Chihana, Mtambo anati nthawi yakwana tsopano kuti boma lichitepo kanthu pamalo amene anagona Chihana amene pakadali pano sali bwino. Iwo analangizanso achinyamata kuti atengerepo chitsanzo cha Chihana amene anamenyera ufulu wa democracy wa dziko lino. Iwo anati boma latonse likhala likumanga malo amene akhale okumbukira anthu amenewa kuti ana amene akubadwa pakadali pano azathe kutsatira mbiri ya dziko lino kudzera mwa anthuwa. Mtambo anadzudzulanso anthu ena amene amayambitsa mikangano yofuna kusokoneza komanso kudanisa anthu ponena kuti iyi si nthawi yopanga izi koma kuyang'ana chitsogolo ndi kutukula dziko lino. Kuli ena amene akuyesesa kupanga zofuna zawo kuti boma lioneke ngati likulepera ntchito. Zimenezo ndi zimene kuti timataya nthawi pa zinthu zopanda pake. Oro mu social media timataya nthawi pa zinthu zopanda pake. Anthu timayiwala nsanga kumene tachokera. Ife tikunena kuti nthawi yakwana yoti mbiri ya dziko lino tikonze bwinobwino. Oro maphunziro athu tiyakonze bwinobwino. Koma atafunsidwa ngati anthu amene anamwalira pa July 20 angakhale nawo gulu la anthu okhala pa malo okumbukiridwawa, Mtambo anafotokoza motere. Titandize Amalawi amene anadusa mnyengo zosiyanasiyana kuti mabala awo achire. Anthu amenewa ananyozedwa nthawi ina yache pamene ankauzidwa kuti abale awo amene anaphedwa amaba kapena amapanga zachisawawa. Pomwe tonsefe tikudziwa kuti anthu anatuluka pa tsiku lija amafuna mtendere, amafuna Malawi wabwino wokomera wina aliyense. Angakhale anathokoza ndunaye pofika pamalowa oyimira mabungwe a mu mzinda wa Mzuzu apo Mvulati, ntchito yomanga malo abwino a Chihana ikuyenera kuyamba msanga. Ndizoonadi tinanena kuti pakufunika patakhala musoleamu
osatiso yokha ya chihana koma even ya maheroes athu onse muno Malawi makamakaso kuno kumpoto. Izi nzofunika kwambiri chifukwa zimatipasa inspiration, timaphunzirako zambiri kwa amene analiko kale kumbuyo kwathuko. Ndipo mu mawu awo mfumu ya mzinda wa Mzuzu Khansala Kondwani Nyasulu anayankhulaponso za mmene malowa akuonekera ndipo anati kubwera kwa ndunayi kukhale chikumbutso kuti malowa akuyenera kukonzedwa mwamsanga. Malo mwa Rainbow kuno ku Mzuzu ndine Chisomo Kanje. Ndiyeti gulu la achinyamata omwe akuphunzira ntchito mu nthambi za boma zosiyanasiyana aopseza kuti achita bindikiro ku maofesi alikulu la boma lachisanu ngati sapatsidwa ndalama zomwe amalandira pa mwezi. Mneneri wa gululi Stephen Zaweni wati akhala akukumana ndi zopsinja zambiri kamba kuti akhala asakulandira ndalama zawo kwa miyezi iwiri tsopano. Mlembi mu nduna wa zantchito Zam'Chichewa anapempha nthawi asanathirirepo ndemanga pa nkhaniyi. Kondwani Phiri walemba ripoti ili. Mchaka cha 2018 boma la mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika linayambisa ndondomeko yopereka mwayi kwa anthu omwe amaliza kumene maphunziro awo msukulu zawo kachenjede kuti akapeze luso la ntchito mu nthambi za boma zosiyanasiyana. Koma ndondomekoyi yakhale kukuma ndi zovuta monga nkhani yokhudza sankho, kuchepa kwa ndalama zomwe amalandira pa mwezi komanso kuyimisidwa kwa ndondomekoyi kamba ka mliri wa COVID-19. Pano ndondomekoyi ikhozanso kukumana ndi mavuto ena. Pano ndondomekoyi ikhoza kukumananso ndi vuto lina pamene gulu la anthu ena laopseza kuti lichita mbindikiro ku maofesi alikulu la boma ngati silandira ndalama zawo za miyezi iwiri pofika lachisanu sabata ino. Mneneri wa gululi Stephen Zaweni wati akhala akukambirana ndi akuluakulu a boma pa nkhaniyi koma palibe chinthu cha nzeru chomwe chachitika, choncho iwo aganiza zochita mbindikiro. Ife tikukhulupirira kuti zisintha kwambiri tikapanga zimenezi chifukwa zinthu zomakhala kumalekerana iyayi koma government iku iyayi koma wande tifuna kuti tipite government iko kuti akatipange ndithu kuti iyayi vuto nali apa kuti amvite madandaulo ake. Ife sikulipidwa panopa ena athamezi iwiri September ndi October, ena ake athamezi itatu asanalipidwe. Choncho ndanthu timakhala malenti komanso kuti ende kumene timapita kugwira ntchitoko kumakhala kufuna matransport ndeti kuvutika kwambiri. Mlembi mu nduna za ntchito Zam'Chichewa anapempha kuti apasidwe nthawi asanathirirepo ndemanga pa nkhaniyi. Chikazikitse ndondomekoyi anthu omwe apasidwa mwayi opeza luso pa ntchito mu nthambi za boma akhala kudandaula ali kamba kakuchepa kwa ndalama zomwe amalandira pa mwezi zomwe ati ndi 80,000 kwacha. Posachedwa pa boma la mgwirizano wa tonse linayimisa ndondomekoyi pofuna kuwunikiranso ndondomeko yomwe imasatiridwa polemba ntchito anthuwa. Malo mwa Rainbow Blantyre ndine Kondwani Phiri. Pafupifupi aphunzitsi okwana 1,200 omwe anaonjezera maphunziro akudikirabe chigamulo cha bwalo pa nkhani yokhudza kukwera udindo pomwe munthu waonjezera maphunziro. David Mzura Chima yemwe ndi mtsogoleri wa aphunzitsi okhudzidwawa wati mlembi ku nduna wa zamaphunziro Lonely Magaleta anaphwanya malamulo pa nkhaniyi. Bwalo lalikulu kuzomba likuyembekezereka kupereka chigamulochi pa nkhaniyi pa 18 December chaka chino. Tione Luanga walemba ripoti ili. Dziko muno amayendera malamulo omwe anthu ogwira ntchito mboma amayendera omwe amanena kuti munthu akaonjeza maphunziro ake akuyenera kukwezedwa pa grade lomwe ali. Koma malingana ndi mtsogoleri wa aphunzitsi omwe anaonjeza maphunziro awo paokha a David Mzura Chima, unduna wa zamaphunziro unangosintha malamulo paokha usatsata malamulo aliwonse zomwe mapeto ake zinapangitsa kuti aphunzitsi ayambe kuvutika kuti akwezedwe pa ntchito. Ife chimene tikunena chona kuti unduna wa zamaphunziro sunatsatire malamulo amene alipo mu MPSR. Malamulo amene wanakhazikitsidwa ndi parliament amene ankakhazikitsa public service kumalaiko. Choncho mu MPSR muli malamulo amene amanena kuti munthu ngati wapeza maphunziro apamwamba kusiyana maphunziro amene ali nawo kale ayenera kukwezedwa pa ntchito. Ndipo mu MPSR anayika kale ma demarcations magawo titero kuti munthu amene ali ndi diploma iyeyo ndikuti ayenera kukhala pa grade J. Akhoza kuchita mwayi wopanga ma interviews ndi kumakwera koma pofikira pake ndi grade J. Ali ndi degree pofikira pake ndi grade I. Ndechoncho ngati boma lakunena kuti kusunga anthu amene ali ndi madegree kumasungabe pa grade J. Ndikukamba pano even ena alipo una kuti adakali pa grade L chifukwa mene anachoka straight kuchoka ku primary ndikapanga degree. Zinthu zimene zikuna kuti nzolakwika. Munthu ngati wapeza certificate yoyenerera maphunziro oyenerera akwezedwe ayikidwe pa grade yake monga mmene MPSR ikuyenera. Kutsatira kale yomwe mlembi wamkulu wa kunduna wa zamaphunziro wakale a Lonely Magaleta anatulutsa mchaka 2015
kuti aphunzitsi onse asamakwezedwe akaonjeza maphunziro awo chifukwa ambiri amapita kukaonjeza maphunziro awo paokha osauza unduna wa zamaphunziro. Undunawo pano unayamba kulembetsa mayeso kwa iwo omwe afuna kukwezedwa. Izi zinapitiriza kukwiyitsa aphunzitsiwa omwe anapita ku bwalo la milandu kuti liwathandize pa madandaulo awo. Bwalo la milandu linamva mlanduwu mchaka 2016 ndipo kwa zaka zinayi tsopano silinapereke chigamulo chake pa nkhaniyi. Bwaloli pano layika 18 Disemba ngati tsiku lomwe lipereke chigamulo chake ku Zomba High Court, ndipo oweruza mlandu a Redson Kapindu ndi omwe akuyembekezera kukapereka chigamulochi. Kwa malinga ndi achima omwe iwo pakali pano anawakweza pa udindo, ati anzawo mwalira nawo maphunziro kalekale mchaka 2012 akanali pa grade lapansi kwambiri la J, pomwe akuyenera kukhala pa grade la I yomwe anthu amalowera ntchito mboma akakhala kuti ali ndi degree ya bachelors. M'malo mwa Rainbow, ndine Tione Luwanga. Apolisi ku Nkhatabe ati kuthamangitsa galimoto m'malo osayenera pakati podutsa msewu wa Nkhatabe ndi dwangwa wa M5 ndi komwe kukuchititsa kuti ngozi zapansewu zizichuluka. Mneneri wa apolisi ya Nkhatabe Kondwani James wanena izi pomwe anthu oposa makumi anayi ataya miyoyo yawo pa ngozi zapansewu kuyambira chaka chatha. Chiwerengero chitu chikuphatikizira anthu makumi awiri omwe anataya miyoyo kuyambira mwezi wa Januwale mpaka Oktoba chaka chino chokha. Yohane Chideya walemba ripoti ili. Malinga ndi kafukufuku wa polisi ku Nkhatabe pakati pa miyezi ya Januwale ndi Oktoba chaka chino, anthu okwana makumi awiri akhala kutaya miyoyo yawo pa msewu wa Nkhatabe wa M5 kuchokeranso ku chiwerengero cha ngozi chokwana makumi awiri. Mu nthawi yonga yomweyi chaka chatha, ngozi zokwana 22 zinachitika pa msewuwu, kupangitsa kuti anthu omwalira pa ngozi za pa msewu akwane pafupifupi 40. Wofalitsa nkhani za polisi ku Nkhatabe Kondwani James wati zambiri mwa ngozi zimwe zimachitika pa msewuwu ndipo wati zimachitika kamba kuthamangitsa galimoto. Nthawi zina ma drivers athu amatha kuyenda mwina mothamanga kwambiri kumaphonya lamulo makamaka pamalo amene aona kuti palibe achitetezo cha pansewu. Monga mukudziwa kuti achitetezo cha pansewu suti amakhala mbwerekete paliponse yayi, amatha kukhala malo ena ndi akaona mwina pali mpata kuti palibe achitetezo cha pansewu amatha kumayenda mothamanga kwambiri. Komanso mwina nthawi zina ena amakhala ndi ana achichepere, mwina makolo angowasiya kuyenda okha, ndiye mwangozi mwina amatha kukumana ndi ngozi ya galimoto. Ndiye titakunena chonchonera kuti nkhani imeneyo ya madriver mwina kuthamanga komanso mwina ana mwina kulekeredwa nthawi zina ndi makolo kumakhuzanso ngozi zapansewu. Malinga ndi bungwe la zaumoyo pa dziko lonse lapansi, mdziko muno pa tsiku kumachitika ngozi zokwana makumi awiri, pomwe zaka zitatu zapitazi anthu 2000 akhala kumwalira pa chaka potsatira ngozi zapansewu. Malo mwa Rainbow, ndine Yohane Chideya. Mukuonera Nkhani pano pa Rainbow, tikupatsirani zina zambiri tikabweranso. Kodi mukudziwa kuti ife ali Longo Water Board tili ndi call center yomwe inakhazikitsidwa kuti itumikire inu makasitomala athu? Ngati mwapezana ndi vuto lililonse lokhuzana ndi madzi, musachedwe, tiyimbireni pa 253 mwaulere. Kusiya kwa madzi, madandaulo okhudzana ndi mabilu, kulipira mabilu, kuphulika kwa mapayipi, kulumikiza madzi mwachinyengo, kaya kutsina khutu, musachedwe, tiyimbireni pa 253 mwaulere ndipo tidzakuthandizani mwachangu ndi mwansangala. Tikulandirani nsoto ku nkhani zathu, ine ndi Chimwemwe Kujaliwa. Tipitirira motere kuti ochita kafukufuku a mdziko muno ati ndizofunika kuchita kafukufuku polimbikitsa chuma cha dziko lino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wayankhula izi lachitatu pomwe amatsekulira mkumano okhudza ochita kafukufuku ku Mangochi. Omwe anakonza mkumano ndi National Planning Commission ndi National Commission for Science and Technology omwe atsindika zakufunika koyikapo mtima pa ntchito za kafukufuku. Catherine Montali ali ku Mangochi ndipo wadza ndi nkhani yonse.
kwa mtsogoleri wa dziko lino a Dr. Saulos Chilima kumawa kuno atsegulira zokambirana zimene zili pakati pa ochita kafukufuku mdziko muno, ochita malonda osiyanasiyana komanso ochita zinthu makamaka katundu mwaluso kuchokera mdziko lathu lino. A Chilima anapempha onse ochita kafukufuku kuti adzitha kupanga zimenezo ndi mtima wonse popeza kafukufuku amene akuchitika mdziko muno ali ndi kuthekera pothandizira kuti masomphenya a 2063 kuti Malawi adzakhala ozimira pa yekha atheke. Iwo akuyankhula zambiri. I therefore call upon the research community operating here in Malawi to always conduct research with due diligence and adherence to ethical principles and national applicable regulatory requirements, procedures, and guidelines. In so doing, we shall collectively be fostering and promoting the true cause of ethics of science, technology, and innovation for not only the safety, rights, and well-being of research participants, but also for the meaningful benefit of the people of Malawi. Maomwe ake Dr. Elijah Wanda yemwe ali wamkulu ku bungwe la National Commission for Science and Technology wapempha Malawi kuti atsatire tsopano poyika chidwi kwambiri mukafukufuku wa dziko lino. Iwo akufotokoza motere. Msonkhano umene tili nawo ndi msonkhano wopambana waukulu kwambiri umene taona anzathu akafukufuku akuchita kafukufuku zosiyanasiyana. Ena akuchita kafukufuku nkhani za ulimi, taona ena akuchita kafukufuku munkhani zopereka timati energy zopanga mabriketi, taona makafukufuku ena akupita kukapanga mining, kukapanga kutenga miyala ndikupangisa kukhala mphete. Zonsezi zapezeka zilipo mpano andi zimene izi zikuchitika Malawi muno zinthu zofunikira kwambiri. Zimene zikutisonyeza kuti Malawi ili ndi kuthekera kwina kwapadera kuti titapitiriza kuwathandiza anzathu amenewa zinthu zitha kupita patsogolo. Yemwenso ali nawo ndithu pambali yothandizira komanso amene anachita nawo mwambo umenewo a National Planning Commission afotokozerapo zifukwa zingapo zimene akuona kuti mwambo umene ndi woyenerera kuti uzikhala kuchitika komanso kuti Amalawi awutenge ndithu ndi mtima wonse popeza zonsezi pamapeto wake ndi zothandizira chuma cha dziko lino. A Dr. Nkhani afotokoza motere. Ndiyankhe kunena kuti kafukufuku ndi ofunikira kwambiri chifukwa pamene tikupanga masomphenya tiyenera kuti tionesese kuti kodi chimene tingapange kuti masomphenya athu akwaniritsidwe ndi chani. Sitingadziwe kuti tifikira bwanji masomphenyawo ngati sitinapange kafukufuku kuti zinthu zenizeni zimene zingachitike ndi ziti. Ndi chifukwa chake mkumanowu ndi ofunikira kwambiri chifukwa pali anthu oziwa za kafukufuku amene angakhale akutithandiza kuti kodi mukafuna kuti nkhani za ulimi zipite pasogolo komanso zikhale za malonda titani, nkhani za mafakitali tipange bwanji, ndi nkhani zoti mizinda ikule matawuni akule tipange bwanji. Zonsezo zifunikira kuti tikhale ndi kafukufuku wamphamvu chifukwa kupanda kutero titha kumangopanga movie wachiponyeponye osaziwa kuti tilowere kuti. Mwambo wayamba ndithu lero pa 18 November ndipo kuyembekezeka kumalizitsidwa pa 20 November mchaka chino cha 2020 ndipo zonse zikuchitika ndithu mboma la Mangochi. Malomwe a Rainbow News ndi Catherine Montani. Manja oposa 300 omwe nyumba zawo zinawonongeka ndi mvula ya mphepo yaposachedwa apa kudera la Malabada mu mzinda wa Blantyre ali pa chiopsezo cha umphawi wapokhala mvula ikayamba. Rainbow yapeza kuti yaona izi pomwe phungu wa derali Ismail Gomba amayendera nyumba zokhudzidwa ndi vutoli pofuna kupereka thandizo. Koma tuneneri ku nthambi yona za ngozi zogwa dzidzidzi chipiri okhamula wati nthambi yake ichitapo kanthu pothandiza anthu omwe adakumana ndi ngoziyi. James Kachepa walemba ripoti ili. Ine nyumba yangayi inagwa nthawi ya mvula ija. Ili ndi limodzi mwa mabanja pafupifupi 300 dera la Blantyre Malabada omwe ali pa nkhawa pa nkhani ya malo abwino okhala pomwe nyengo ya mvula ikuyamba kamba kuti nyumba zawo zinawonongeka ndi mvula ya mphepo yaposachedwapa. Pambali powononga nyumbazi mphepo inso idavulaza anthu ena ndipo amayi awa ndi amodzi mwa anthu omwe adavulala mderali ndi malata omwe amasasuka pa denga kamba ka mphepoyi. Kuchoka kwa kubafa na kumanizana nawo malata kulungunuka kumpanda kwa ini yake kwa neba kudzapinda malata yanga kudzandi
anandigwera pamutupa mata ananding'amba pamutupa ndipo usiku omwe adapita kuchipatala kukandisoka masitichi 8. atayendera ene mama wanje okhuzidwa awa phungu wa derali Ishmael Nkumba wati naye ndi wodandaula ndi vuto lakusowa malo abwino okhala lomwe anthu mdera lake akukumana nalo zomwe zitha kuzetsa ngozi zina zochuluka nyengo ya mvula yayambayi. Nkhawa ndi yayikulu kwambiri chifukwa even last year pomafika ma January nyumba zimachita kugwa kumene kwagwera anthu kwavulaza moti anthu ena mpaka nanamwalira. Komabe Nkumba wati akuchita chothekera kuti anthu mderali athandizidwe moyenera pavutoli. Patokha ngati anthu amumzinda tufuna tiyambe greenhouse farming. Ma profit ochokera kumene tizamangira anthu nyumba za njwera, especially anthu amene ali ndi nyumba ali ndi malo kale kuno kuti mavuto ngati amene wasamagwere. Paulendowu phunguyu adali ndi kansala wa dera la Nyambadwe Fane Balaba yemwe wayamikira kwambiri zobale wake wabwino ndi phunguyu potukula miyoyo ya anthu omwe akwatumikira. Despite kunena kuti anthu fenapeza maudindowa kudzera pa zipani zosiyanasiyana koma ife tinavotedwa ndi anthu amene ali Amalawi amene iwo anateka pa mpando kuti tigwire ntchito moyenera. Ndiye ma local government act imatipasa makonena kuti kansala ndi MP akuyenera kugwira ntchito limodzi. So sitimachiona chovuta kunena kuti kansala ndi MP tiyendere limodzi. Koma neneri ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwazizi zichipiriro khamula kuti nthambi yake pamodzi ndi magulu ena ali pa ntchito yothandiza anthu onse omwe adakhuzika ndi ngoziyi potengera malipoti omwe makhonsolo atumiza ku nthambiyi. Malomwareni ku Blantyre ndine James Kachepa. Timalize ndi nkhani za masewero. Bungwe lomwe limayendetsa masewero a mpira wa miyendo koma watsikana ati chaka chamawa ayambitsa ligi ya dziko lonse. Ponena za dongosololi mmene aliyendetsere mtsogoleri mdziko muno wa matimu amenewa Suzio Ngwira wati ayamba zokambirana ndi bungwe la FAM kuti awathandize pamwe angayendetsere ntchitoyi. Izitu zikudza patangodutsa masiku ochepa mphunzitsi wamkulu wa Scorchers Macnebet Kadzuwa atayankhulapo kuti mpikisano wa dziko lonse ndi ofunikira kwambiri pofuna kuti atukule masewero a mpira wa miyendo watsikana mdziko muno. Ndipo Kalaje akutsatira nkhani. Kwa nthawi yayitali tsopano magulu osiyanasiyana ati kusowa kwa ligi ya dziko lonse ya masewero a mpira wa miyendo ya atsikana kwapangitsa kuti masewero asapite patali mdziko muno. Posachedwapa mphunzitsi wamkulu wa Scorchers Macnebet Kadzuwa anati ligi ya dziko lonse ndi yofunika kwambiri potukula masewero a mpira wa miyendo atsikana mdziko muno. Kadzuwa anati zimakhala zovuta kwambiri kuti aphunzitsi apeze osewera oti akatumikire timu ya dziko lino kuchokera maligi a mzigawo, zinthu zomwe zingakhale zophweka patakhala kuti pali ligi yayikulu. Koma malingaliro oti ndikukhala ndi mpikisanowu alipo kamba kuti bungwe lalikulu lomwe limayendetsa masewero wa dziko muno atakufunitsitsa atayambitsa ligiyi chaka chamawa. Mtsogoleri wa bungweli Suzio Ngwira wati pakali pano akuchita zokambirana ndi bungwe la FAM. Malingaliro amenewo alipobe adakalipo andi posachedwapa tikhala tikuipanga England Football Association of Malawi komanso enaka women's football tikhala tikukumana kuti tione chitsogolo chake cha National League kuti whether tikapangetapo drama pazija anatipatsa kwa FIFA zija kuti tigoyambitsa chiyambike andi kupita kusogolo komanso muziwa bwino lomwe kuti masewera ayamba ku Super League andi women's football tikaso kubwera ndi ndondomeko kuti startup plan yathu kuyenda kukhala bwanji. Povomereza kuti ligi yachedwa kuyamba mdziko muno, Ngwira wati sanachedwe kwambiri kuyambitsa ligiyi pakali pano. Mpikisano ukhawo omwe mabweretsa pamodzi matimu onse amasewero a mpira wa miyendo watsikana mdziko muno ndi Presidential Cup. Malomwa Rainbow ku Blantyre ndine Paul Kalaje. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM komanso omwe amayendetsa ligi yayikulu ya Solam agwirizana kuti matimu onse a muligi asewere masewero opimana mphamvu kumathero a sabatayi kutsatira kulephereka kwa masewero a mumpikisano wa Charity Shield wa chaka chino. Koma yemwe amayankhulira bungwe la FAM Komezani Zakazaka watsutsa mphekesera zoti omwe amathandiza mpikisano wa Ecobank asiya kupereka thandizo ndi chifukwa chake abwera ndi ganizo loti achititse masewero opimana mphamvu. Ndipo wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Solam Zakaria Nyirenda wati matiketi olowera ku mipirayi awagulitsa tsiku la masewero lisanafike. Kalaje ali ndi nkhani.
izi zadza ngati zodzidzimutsa kamba kuti chiyambireni mchaka ya 2016 bungwe la famu lakhala likuchititsa masewero a charity shield potsegulira nyengo ya masewero ligi yaikulu isanayambe pamene matimu anayi amalimbirana ukatswiri. Koma mukusintha kwa zinthu nyengo ya masewero ya chaka chino iyamba kupanda masewero a charity shield pamene adindo agwirizana zolepheretsa masewerowa chaka chino, ndipo m'malo mwake iwo adachititsa masewero opimana mphamvu pakati pa matimu onse a mu Super League. Masewero opimana mphamvuwa achitika kuyambira pa 21 mpaka pa 22 Novemba 2020. Malingana ndi yemwe amayankhulira bungwe la famu Gomezani Zakazaka wati ndi mbali imodzi yomwe bungweli nakonza kuti agwiritse ntchito masewero a charity shield kuyesa mlingo wawo womwe akonzekerera kuyambiranso kwa masewero potsatira ndondomeko zopewera muliri wa COVID-19. Koma akuluakulu a famu ndi slom atakumana sabata yatha ndi kuwunikira aona kuti kuchititsa masewero pakati pa matimu anayi okha pa bwalo limodzi sikupereka chithunzithunzi chabwino pamomwe iwo akonzekerera. Koma yemwe amayankhulira bungwe la famu Gomezani Zakazaka watsutsa mphekesera zoti omwe amathandiza mpikisanowo a Ecobank asiya kupereka thandizo chifukwa chake abwera ndi ganizo loti achititse masewero opimana mphamvuwa. Ndipo wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Sulom Zakaria Nyalenda wati matikiti olowera ku mipirayi agulitsidwa tsiku la masewero lisanafike ndipo sikudzakhala kugulitsa matikiti tsiku la masewero. Matimu anyasa Big Bullets, Silver Strikers, Mighty Wanderers ndi Blue Eagles ndi omwe amayembekezera kutenga nawo gawo mu mpikisano wa charity shield wa chaka chino. Malo mwa Rainbow ku Blantyre ndinepo Kalaje. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto a nkhani zathu koma tisanasiyane na insumitu yake. Tsiku lomwe mneneri Shepherd Bushiri akaonekere ku bwalo la milandu silinadziwike. Chipani chotsutsa cha DPP chitha kutenga nthawi chisanachite chisankho. Ndipo mu nkhani za masewero ligi ya masewero a mpira wamiyendo wa amayi ya dziko lonse iyamba chaka chamawa. Munali ndine chimwemwe kuchaliwa pitirani kuonera mapulogalamu otsatirawa pano pa Rainbow ziko. Ways of preventing the coronavirus disease. Do not stay close to someone who is coughing.